Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat cerita para wali yang berbahagia, semoga hari-hari kita akan selalu dianugerahi kemurahan rezeki dan kemanfaatan ilmu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Sahabat yang beriman, cerita para wali kali ini akan berkisah tentang karomah Syekh Abu Hasan Asyadzili adalah bisa membuka seluruh kunci asma-asma. Sebelum melanjutkan kisah ini, like dan subscribe terutama bagi sahabat cerita para wali yang baru gabung. Semoga sahabat cerita para wali bisa mengambil manfaat dari kisah-kisah yang kami bagikan. Sultanul Aulia Syekh Abdul Hasan Asyadzili radhiyallahu an adalah seorang yang dianugerahi karomah yang sangat banyak. Tidak ada yang bisa menghitung karomahnya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun sebagian dari karomah beliau antara lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan kepada beliau kunci seluruh asma-asma, sehingga seandainya seluruh manusia dan jin menjadi penulis beliau atau untuk menulis ilmu-ilmu beliau, mereka akan lelah dan letih, sedangkan ilmu beliau belum habis. Beliau adalah sangat terpuji akhlaknya, sifat mudah menolong dan kedermawanannya. Dari sejak usia anak-anak sampai ketika umur 6 tahun telah mengenyangkan orang-orang yang kelaparan pada penduduk negara Tunisia dengan uang yang berasal dari alam gaib atau uang pemberian Allah secara langsung kepada beliau. Beliau didatangi Nabiullah Khidir alaihi salam untuk menetapkan wilayatul azimah. Kepada beliau menjadi seorang wali yang mempunyai kedudukan tinggi. Ketika beliau baru berusia 6 tahun, beliau bisa mengetahui batin isi hati manusia. Beliau pernah berbicara dengan malaikat di hadapan murid-muridnya. Beliau menjaga murid-muridnya meskipun di tempat yang jauh. Beliau mampu memperlihatkan atau menampakkan Ka'bah dari negara Mesir. Beliau tidak pernah putus melihat atau menjumpai Lailatul Qadar semenjak usia balik hingga wafatnya beliau, sehingga beliau berkata, apabila awal puasa Ramadan jatuh pada hari Ahad, maka Lailatul Qadarnya jatuh pada malam 29. Awal puasa pada hari Senin, Lailatul Qadarnya malam 21. Awal puasa pada hari Selasa, Lailatul Qadarnya malam 27. Awal puasa pada hari Kamis, Lailatul Qadarnya pada malam 25. Awal puasa pada hari Rabu, Lailatul Qadarnya pada malam 19. Awal puasa pada hari Jumat, maka Lailatul Qadarnya pada malam 17. Sedangkan bila awal puasa pada hari Sabtu, maka Lailatul Qadarnya jatuh pada malam 23. Barang siapa yang meninggal dan dikubur dengan hari meninggal dan dikuburnya beliau, maka Allah akan mengampuni seluruh dosanya. Doa beliau mustajabah atau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Beliau tidak pernah terhalang sekejap mata pandangannya dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selama 40 tahun. Artinya, beliau selalu berjumpa dengan Rasulullah selama 40 tahun. Beliau dibukakan oleh Allah bisa melihat lembaran buku murid-murid yang masuk ke dalam thariqahnya. Padahal lebar bukunya berukuran sejauh mata memandang. Hal ini berlaku bagi orang yang langsung baiat kepada beliau dan juga bagi orang sesudah masa beliau sampai dengan akhir zaman. Syekh Abul Hasan Asyadili radhiyallahu anhu telah digembirakan diberi karunia. Barang siapa yang melihat beliau dengan rasa cinta dan rasa hormat, tidak akan mendapatkan celaka. Beliau menjadi sebab keselamatan murid-muridnya atau pengikutnya, akan memberikan syafaat di akhirat. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar menjadikan tiap-tiap wali kutub sesudah beliau sampai akhir zaman diambil dari golongan thariqahnya, dan Allah telah mengabulkan doa beliau tersebut. Maka dari itu wali kutub sesudah masa beliau sampai akhir zaman diambil dari golongan pengikut beliau. Syekh Abul Habas Al-Mursi radhiyallahu anhu berkata, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan bala atau bencana yang bersifat umum, maka pengikut thariqah Syadziliyah akan selamat dari bencana tersebut. Sebab karomah Syekh Abul Hasan Asyadzili radhiyallahu anhu. Syekh Samsuddin Al-Hanafi radhiyallahu mengatakan bahwa pengikut thariqah Syadziliyah dikarunia kemuliaan 3 macam yang tidak diberikan pada golongan thariqah yang lainnya. Yang pertama, pengikut thariqah Syadziliyah telah dipilih di Lauhil Mahfuz. Yang kedua, pengikut thariqah Syadziliyah apabila jadab atau majjub akan cepat kembali seperti sedia kala. Seluruh wali kutub yang diangkat sesudah masa Syekh Abul Hasan Asyadzili akan diambil dari golongan ahli thariqah Syadziliyah. Apa beliau mengasuh atau mengajar para murid-muridnya sebentar saja, maka akan terbuka hijabnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan izin bagi orang yang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bertawasul kepada Syekh Abul Hasan Asyadzili. Amin amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga dari kisah para ulama ini kita bisa mengambil hikmahnya dan menjadikan pelajaran di kehidupan sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.